Bosemson angkai pen. Tangte Doctor Tuliram alangli kaningje alam arjupon senang de laso video along. Ningjelo latum ke pilek pon dai ti mate. Parok alam nangningjelo seta akleng parok alam arju thekthe det tahai pusi neli pulo nai. Na puthot latum ke belek alam pondet tiktik ulan na parok alam arju thekthedet apot. Lasi kaningje atum ke lasi Karbi alam nangsi pulo, 1951, adim 1951 aningkan pulote latum abang ke Karbi alam arju thekthedet tiktik, ante komat aphansi pudamlo lake de. Lasi ladak abang ke chere nangpo, Tuliram abang ke kepaplop mene pine la komat party aphan ne de lake, J I Kathar group aphan thai lo mene. Ahom alam parok alam thekthe ta nang-ebok abang ke. Kaike la kaprek aparty aphan la Congress atum aphan ta lo de. Belek alam pondet tiktik ta de, lasi Karbi alam mena thanlo. Kerai isi aphrang ke bang atum ke non ta puji neli longle patta longji lapen ke apo la asopo ta latum ke transfer longji. Seta ningkan 1951 pen ke bang atum aphan ke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council neli CEM dotik pen ke latum aphan akimi alongle patta inglong aso atum kali pulote longle patta pipe lapen dim klong pekpe pu ke neli ningje dak. Alangli kaningje lapen lo longle patta pine ma lapen lo 1938 pen aphrang kevang atum abang ke pilongji pusi le pulo lemang si. Lasi abang ke lapen 1939 pen aphi vang atum aphan abang ke pilongle pen. Tamane 1938 pen ke alang abang ke pipo nangpo la abang ke. Lake Khilonjia Ahom Adivasi atum aphan abang ke. Lasi alang pine abang ke 12 years from the commencement, from the formation of District Council pu la. Lasi la, laso pen padam te alang pute 1938 si puripo pu alam lo de alang matha abang. Athema 1951 si dak ke November 3 pusi autonomous, ladak abang ke District Council nangsenglo pu la. Lasi la si Tuliram Ronghang ke 1951, lapen 1938 kerap atum abang ke koson, lasi laso aron kachingsai aphan abang si hala Team C dolo mate Litsong Rongphar social activist alang abang ke kapintham abang ke la Sixth Schedule aron ateng pen abang si ingsai ri tarli pame abang si kolo abang si kechok ma abang si ane lease patta abang pinangji pu. Alangli kaningje ke 1951 pen aphrang vang ladak Karbi Anglong kedo lake non-tribal aphan ta longle patta pi pu la, lapen 1951 pen aphi vang atum aphan ke longle patta pi thekthe jongsi inglong aso kali pute pu alam he. Te alang ningje abang te 1951 pen aphrang aphan ke pi unpo pulo, ako 1951 aphi atum aphan ke pi un-e pulo, te 1951 aningkan vang atum aphan ke pulo, la angbong aphan abang ke. Lasi alang aningje ne abang ke 1951 aphrang atum aphan ke longle patta pi un, lapen 1951 laso aningkan pen ke pithu pon un, ba un-e abang si alang ningje pon nangji pulo. Lasi alang kaningje nangji ke lapen lo 1951 aningkan pensi kevang atum aphan an non-tribal aphan longle patta pi un-e pu abang si ningje nangji. Non alang ningje abang ke 1951 aphrang kevang aphan ke longle patta pi un, lapen 1951 kevang aphi atum aphan longle patta pi un-e pu. Te la 1951 laso aningkan kevang atum aphan abang ke lake angbong alang jok tho kaningje. Lasi alang ningje ne ke 1951 aningkan pen kevang aphi atum aphan abang ke longle patta pi thekthe ba pipe ne CEM dotik pu abang si ningje nangji pulo de. Ne alangli J I Kathar sir aphan ta kasosa kali, haman apeng respect pi he muthe alang ningje abang si ne just funny kabonai ponlo, ahok a funny tahai lo mene. Athema alang ningje abang lapu, itum ke la election khela ke lake games ason kali mate. I torture, i thengphe, volleyball, football khela ason, kabaddi ason kali lake kam aphan. Ta alang chok chok. Ta isi akhela abang ke alang ta duding chok nang nang la. Athema hala 2019 lo ne alangtum la APHLC foundation ba 2020 yong han cheteng ne dan. Ta laso kaningje cheng lapu mate. La BJP atum ba Congress atum la ke ha Doctor Tuliram Ronghang sir kedo ahut abang ke alang ningje lapu mati di. Nangtum Hemprek van theklo te netum nang election nang ke nang khela dunde netum nang ke. Ko election nang netum kheli le pulo kente. Pathuthe netum. Politics ta pathuthe. Election lapen politics ke kapathu bostu kali lake. Kopine football ason, volleyball ason, ihi thengtet, ihi turpirji aphan abang kali lake. Sop si resign et po aku netum nang. Sop nangtum aphan nang si vote nangpi et po. alang chinilo si lake keklem ya Hemprek vanji mati dak ke Hemprek avelo la non kedo an avelo ke, ta ke Autonomous District Council ke, council si keseng ladak ke non Sixth Schedule ke, mo mo ta council dopo. Lasi ladak abang ke state binong kelongle, hala ASDC le autonomous state demand kuni ke, autonomous state pu award abang ke en ponte dia nangpo ladak ke, mo mo ta, dak ke rat aphan pachongkre chotlo lake. Lasi neli kabiji dam abang ke lapu, khela le ma si pute la J I Kathar abang ta, ha political abang ke lutdun chok. Mane kepalutdunji abudhi le he, nangte Hemprek van thekthe pute, netum abang ta election nangthurdun longpo. Lapen puthot pen abang ke thurdun philo mati Hemprek ta. Yo, lasi ri ta ri se. Hala Borpung, Tarapung kedam a-meeting ason lo lake ha J I sir ta abang ta theklong bo. Mane table along kebi ta ha microphone abang ta archak ave, lasi pachelai dia ke, je, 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 archak ta ave. Klu tang lilo. Ako lam lapu ningje bompo, a microphone abang klu bupo hedi. Anke lam ako. Archak ningje, archak ave. Kami la kikini laso abang ke, je APHLC amonit rit pin mati bang photro ave. Lasi archak nidunde det apotlo Karbi Anglong arat ati. Lasi lam abang ta pachelai the. Lasi la J I Kathar abang pachelai abang ke, penang an kethe. Lapen lang nangthulo na, la netum ke, di corruption. Netum election ni sedan ra kehai ra kechoji aphan kali ke. Chochi ke netum ke. Kechoji aphan kali, keklemji aphan kali netum ke. Ako election aphan ta kali, kecho aphan ta kali, kam aphan. Cho, kecho ta ini hanghe, kecho ta ingtung tin netum ke. Kakhela aphan kali. Ta, cho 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 ta hedi, alang si kaningje. Bachui ta alang lo lake, mo haidet abang ke. La non along, kahuri sai lake longle anatthu, longle aputhai pi anatthu, lapen itum chinilo election ta moning po kevangji laso pensi ilitum ke isi lason homoisa si itum Karbi Anglong kevanglo, laso aputhak si non neli thi thini abang ke chethan. Non tribal aphan longle pinei ma pinangne ma longle aputhai de, penang abang ron pon-etlo mati di. Lasi pinei ma pinangne abang ke ladak itum a-video pen thekpon longlo ya. Kosonsi la kehai Doctor Tuliram kaningje pon ma, lapen la kehai J I Kathar kaningje pon ma, lapen hala Litsong Rongphar alangli kehai alangli kaningje pon ma. Lasi bangthom kaningje rat aphan Karbi Anglong rat aphan abang ke kacheton ta do, kachetonte ta do. Seta hala ningkan abang ke kachetonte laso video pen itum thekpon longlo ke di. Lasi ladak si itum ke Karbi Anglong arat atum abang ke ingsai pon ko de, komatsi chokche ma kechok ma. Lasi la team C pulo la Karbi Anglong ke khela ning hang-o rokom, lasi la team C Litsong Rongphar alangli kaningje pon ke ladak ma ingsai pame, ingchap pame nangpo lake Sixth Schedule aron ateng pensi itum ke longle aputhai bangso aphan pinei ma pinangne ma pusi alangli ningje pon de. Lasi, lapen hala J I Kathar ta alangli ta kaita la Sixth Schedule aron ateng pensi damji pu ningje verver ke di. Lapen ahut pen abang ke non ke upai avelo la kehai Doctor Tuliram CEM abang ta alang ta Sixth Schedule aron abang ke kroipon nangkokpo. Lasi laso Sixth Schedule koson ma, laso aputhak akeso thipon hek pen neli than ponpo de. Sixth Schedule aron ke lapu henlo la India Constitution bonaidet pen Doctor Ambedkar pen bonaidet pen abang ke lapu henlo, la itum la North East anatthu ke kipi do lake Assam lo lake Meghalaya, Tripura lapen Mizoram. La phli an vet de kipi. Lasi ladak Sixth Schedule aron ateng lapu henlo, this pensi ponpo lake tribal rights dopo lake provide self governance dopo, granting legislative lapen executive ta dolo lapen la judicial powers for land, forest, lapen local matters ta. Lapen ladak ke rights dolo lake land transfer longle, longle patta, forest, reserve forest kali de, la ini habit abang mute lake ajakong do tha de. Lasi lahai pi ma pipe ma lake ladak ajakong do pusi keseng lake. Athema District Council longle ako abang ke halatum abang ke Constitution of India along ta la tok longle ba tokte latum abang ke ye, latum ke 1938 pensi longle patta pinoi pu abang hadak ke tokte lo Constitution along abang ke. Ba 1951 aningkan abang ke pinoi pu abang ke. Lasi akehai abang hini aningje dak ta lake chokche lake. Mate dak ke Sixth Schedule aron ateng abang ke nangtum executive power do, legislative powers do, apot aron atang nangtum klem un, aron chibi un pulo, longle forest anatthu. Lasi non abang ke itum abang ke 1951 pen ta pimelo, ba laso aphrang pima, laso aphrang atum aphan pimelo. Ba labang ke itum abang ke party do-an, ladak District Council atum abang si latum abang ke klem nangpo, laso bak executive powers abang ke ladak dolo. Athema itum ke state ateng ke matha dam nangle. State atum abang pilo MLA pu bo, MP. Itum ke ladak ke Karbi Anglong ke state longle te itum ke sob MLA man-et po, minister man-et po, akethe nangne. Lason abang ke ilitum abang ke la MAC pulo, la non kedobom he. Latum a-members pulo, autonomous members pulo. Lahai atum henlo MLA pusi nangtum chematha nangpo, MP lo, minister si chematha. Athema state binong ke hala Assam state, Kerala state, konat la Bihar state, Madhya Pradesh, halason ke ilitum abang ke. Lake autonomous district council pu an ya lo. Lasi laso power abang ke longle patta pipe abang ke itum do-an, ladak a-forum do-an, a-platform do-an, association nangchingvai si itum abang ke non-tribal atum abang ke pi ma pipe ma. Lake itum ke pacherai unlo lake. A-power dolo itum abang ke. Lason Karbi alam pen la pon te le pon lake tribal rights mane kelongji itum a-ot an dolo lapen ladak ke provide self government mate emethang si laso alongri abang ke longpat abang ke ili abang si ladak ke chepangri chepangdon nangpo, solai nangpo laphan de. Lapen ladak ke granting legislative mane ladak ke aron ajutang ta ili si abang si aron abang ke pathik un ladak abang pen. Lapen executive mane lake itum ajakong dolo, jetoi un, klem non, dam non, ni ba eviction lo, ba ason ason. Ajakong lake executive aphan nangpilo le de lake itum aphan abang ke. Lapen anparta itum ke la judicial powers pu abang ke lapu henlo lake for land, longle anatthu itum ke ukil ason athak he, lahai abang itum abang ke pinai ma, pi ma ingsai un lake de. Lapen longle anatthu ta pi un ma, pi un-e ma patta he. Lahai alang longle kachethak he ta lo lake. Athema la Sixth Schedule along ke bang aso aphan ta pi un-e ta de, transfer un-e pusi English pen tok he. Lapen local matters abang ke judicial mane lahai kangsai un mane rong along ma me kachonghu, me langno, bang pen kachibhong, ba bang aphan chepathilot, lahai abang ke ingsai un pulo. Lasi village courts pu la non along kra kara atum abang ta klem pon bom mate di. Lasonsi la Sixth Schedule along thihek pen abang neli nangtum aphan abang ke chethan pon le di. Lasi itum abang ke autonomous state hangbom seta lang nang te autonomous state abang ke autonomous pu abang longlo hedi, itum autonomous district council pu de. Lasi la state pu abang ke rat aphan abang ke arloso si aning pathe, laso autonomous state ajakong palong Sixth Schedule paron aphansi a state pu irpon chat, anke state abang ke ketia ta itum ke man un-elo de lake. Lasi asong ahut abang si nangkeseng ahut abang si bang ini lapu state bipon kok cho lake, ba country bipon kok. Itum abang ke lake autonomous district council pu, ba longni jongsi ajati dolo pute la bang mate a regions autonomous district region ba autonomous region pusi irpo. Lason athak si la non territorial pu ta lang mate Bodoland Territorial Areas Development la BTAD pu he ko ka ja hat ata lason. Lasi itum ke ketia ta state pu mane muthe laso power palong aphan abang si hadak Sixth Schedule aron along ke ketok. Lapen hadak ke thomkep van jaji. Lasi ASDC ta 30 power sang mati. Lapen lasi la governor ahin pen abang si lake bangpi aphan ke nominated MAC pusi irpon pon mati di la bangpi abang ke. Muthe la non 44 seats pu abang ke la mupen lo, laso itum abang ke la Sixth Schedule aron te abang ke executive a power ta do pusi lake kepabat aphan lake. Lake arloso si corruption kepaveji aphan, arloso si development kepadoji aphan abang si itum abang ke lake pabat pon nangji puchot, lake methang a power do puchot. Seta lahai ke sob ke governor abang si nangcherapdunpo, lasi governor ajakong thipit ladak Sixth Schedule areas along ke la Constitution of India ke governor aphan si lahai abang ke autonomous district, regions ba lason areas abang ke latum aphan si governor aphan abang si ajakong pidet. Ante puthot la J I Kathar a video alang alam ningje le, laso video lang pon thilo nongle, kopi tang pulo ne. Karbi mane netum lake converted apotsi alanglitum Ohomia keplang chot ke ante. La J I Kathar ningje ta ahok lo mene, hako ko bang lason itum ke piso ke-en lapen pinan idu pen sako kachelar lar do le di la Khilonjia ahom do nang. Lasi alang ko ateng abang laso video abang lang pon lo te di lapu henlo la ningje abang ke aphrang jo. Neli sarbura pu aphan ta media kur pon le hedi lason athang. Pon dum dum mene hedi. Seta laso ateng te alang ya ningje abang ke chekok lo hedi, penang nang non hala Guwahati along ta do mati di Karbi atum hedi. Plains penang alam cheprek ya. Te itum te alang kaningje ateng pen kroidun te itum ta akru chephar luang sil ma converted lo mati di itum. Itum ta aphrang abang ke hala Kerala atum ta ha ba Miya atum, ta ba bang Biharis atum pensi itum ta kachitok lo mang ke mami ke. Teron, Bey, Kro, ba Ronghang, ba amuk tamuk akardi atum abang ke. Itum kali mate aphrang ma ta ako chepharlu le bo. Mama me chepharlu kangtung do bo. Lasi alang kaningje ta hak ke 50% abang ke wrong ma pusi neli matha de. Ba chokchok ke tharat matha tha. Ako election ta netum kheli le pulo kente. Pathuthe netum. Politics ta pathuthe. Election lapen politics ke kapathu bostu kali lagi. Kopine football ason, volleyball ason, ihi thengtet, ihi turpirji aphan abang kali lagi. Lasi alang ningje abang ke lake, election khela abang ke lake, isi kakhela ahormu kali pu kaningje chok chok le, seta alang abang ta non abang ke khela dun nangkok lo. Bang hala Tuliram sir dang pon bui det lang ke pasing det latum ke. Lasi neli ta clear lo lake. Latum ke APHLC abang ke team B pulo, apu BJP abang ke team A pulo. Lapen la Litsong Rongphar ta lang ta penang ke chepaduk ko, laphan abang ta non abang ke invite dolo rokom. Lasi lake team C pu abang lo dei. Lasi non longle patta kipi aphan abang ke la group thom. Anke hala akaprek substitute atum dolang, Congress atum dolang, dei, hai women KSA tangho keseng dun. Hen hala James Hanse nangli ta ning oi nangne, mane nangliphan ta akaprek aparty keseng ko isi choro la ko isi abang nangtum aphan abang ta hala NGO akimi ba NGO seng hala James Hanse aparty ta pulo. Anke nangli abang ta charge seliar rokom anke group anta anke non abang ke Forum for Hills Autonomous State Movement, FHASM, Forum for Hills Autonomous State Movement. Neli mata ining kachibiji chitorok de dingpikpik APHLC, FHASM ba piding da. Lasi hala Tuliram sir kaningje da pulo de, latum ke keche aso atum abang ke akaprek pondet tik pu he. Lek alam pondet tik pu la, lason a full form abbreviation ding re re atum aphan latum abang ke pudun thekthe pu hala rongso atum abang di. Ke ka di alam pen pite buji ye pu alam hala Tuliram sir abang ke. Lasi Karbi alam nangsi kethan lo. Lasi charjun ma ne ma hala APHLC atum ta hala keding nai nai atum he. ASDC, Autonomous State, tang, ekdom demand CPIM, BJP ta dingpikpik. Bharat Janata Party, ta la methom ta jini tini lo mene, rat atum abang ke. Seta, lahai kachipu dot alam kacharji lok si atum ke non ta laso Sixth Schedule abang ke pleng terek lo, autonomous laso power he abang ke chevan thekthedun, autonomous district ta non anta lapusi linglang chu debom lo. Alangli J I sir kaningje pon lapen lo ekdom la Khilonjia ahormu atum abang ke lang abang ke aphrang aphrang abang ta, karni ni bala dak Karbi Anglong le dun dak dumi upu po khoi kredet titik tang la ta. Arni ni ardi ni ni he to karni ta dulu mini ta masi, Karbi Anglong la-an alongle ke me la-an adim kethi abang ke, abang le dudi ta longle kenang mati di me dopo pulo lake. Lake. Apiso pachubei hi nang nak lo de ladak ta. Athema longle abang ke nahok longle ta en vek bo lake. Arji tingkai ta nanglo nangtum dungtung ma dungtung te ma mungkin. Nangtum dungtung ma arji pute dungtung ko ko la-an alongle ke netum aphan patta nangpipi pusi pu ko. Alongle. Te alangli J I Kathar pu abang ke la election ke kakhela aphan eli lake. Bi volleyball ke theng, theng phit, 2 feet football sang kakhela aphan di situ. Ako election ta netum kheli le pulo kente. Pathuthe netum. Politics ta pathuthe. Election lapen politics ke kapathu bostu kali lagi. Kopine football ason, volleyball ason, ihi thengtet, ihi turpirji aphan abang kali lagi. Alang ta khela dun phinangkok lo yang ke. Ke alang pu abang ke netum ke chutai. Netum election ni sedan ra kehai ra kechoji aphan kali ke. Chochi ke netum ke. Kechoji aphan kali, keklem aphan kali netum ke. Ako election. Keche kecho aphan ta kali, corruption aphan ta kali. Cho chochi ta alang abang ke. Non abang ke bang kecho si langdun nang reng ya le la ke. Na pi si chelong pulune, pulune. Ta chelong ta chelong le he alang abang ta di. Lapen alang abang. Non nelitum ta hai ma hai ma nelitum ta matha sungkrung. Oh, monit atum. Non ta pheri duk do. Alang pu ta, netum ta hai ni hai ni ta. Amonit abang to ke lam an si nangdun do pusi pu. Lapen ansi da ladak ke mass rally ote APHLC alang na pu ta. Neli ta ancho che laso arni. Ancho lote, keng men dam un-edetji poma ancho chedet lang yun chot netum. Mane ala aningje abang ke, an chiling de akeng dan dam un-edetji pulo hedi. Lasi langsi kejun halaso arni ta. Lason thang lasi mo ta nangning chibi non. An chiling pute akeng pen dam un-e tang de. Lasi J I Kathar ke ningjelo lake. Alangli J I Kathar khela ingtungte pulo football son, hi volleyball son, football son, tu phit, hi theng phit lason aning ahe. Ta alang nonke a-game abang ke khela dun nangkok ke di, lasi ne alangphan abang ke team B pusi yorlo, amphi Karbi Anglong abang ke B team abang ke khela ning hangpik election. Lasi atum ke te, te pulo ke hala sita nangtum chinilo mati di. Lasi te J I Kathar ta alang corruption klem te ahok kam klem nangji, football khela ning hanghe election kali pute. Te alang ta aphrang abang ke DC ahut abang ke koson mati lo abang ke. DC akam klemkledet nangpo, hasi pen abang ke sakuri klemkledet mati. Alang abang ke direct politics dodun chong. Non alang retire detsi alang abang ke lason kakhela abang kachepapin, election ke khela pame nangji. Singka non abang ke alang dodun choklo po. Penang ke kakhela abang ke pa strict hoi ye kong, lapen akhela abang ke alang ta kehai aphan abang ke bor-ipo, athema non ke pura dodun choklo mati di, akhela abang ke. Lasi laso Karbi Anglong longle apatta kipi laso a-football akhela, a-volleyball khela, hockey, dah ason ason akhela abang ke kachepate la non election ahutsi itum abang ke theklongpo. La komatsi election kehai ma, laso kachepate henlo kehai a-party lo ke. Lasi APHLC pu ma, Forum for Hills Autonomous State Movement pulo ma, mate hala ASDC lo ma, CPIML lo ma, Congress lo ma, lasi rat abang ke kopu abisi kedun ma kedunde ma non rat abang ke nangtum aphan abang ke nangkelang dingdang lo. J I Kathar abang ke lake Karbi Anglong le charilo te le Tuliram sar nangsu sediana ekdom pakka handet di lake football khela ason he. Ekdom kiri thekpik tang lake pakka handet lake. Parlin parlo lo. Ekdom langdung pinchongdet ani lake. Mesen te langdung pinchongdetpo. Akimi alangbung de lake. Kati noi itum abang ke, Karbi Anglong abang ke, lasonsi aning hang de. Komatsi hala non alangli District Council van na Semson Sing Ingti akehai. Alangli halaso akarjong ason avatar kevang pulo, amen chi kachevang tadi. Kemen tu akai pu ne nangli ke nanglipo. Lasi la chonghong dingdang lo na. Lasi pini a-video neli nangtum aphan abang ke nangtum si nangtonkok. Lasi video abang ke. Lasi nangtum kelang ke video. Lasi next video nangtum aphan nangvanpi. Thank you for watching.